ክፍል 11 ላይ ደርሰናል ክቡራን ተመልካቾች። ያለፈውን እንዳያችሁ ተስፋ አደርጋለሁ። አሁን የምናየው present perfect continuous tense ነው። እንደተለመደው እዚህ ጋር እቺን አመልካች ነገር አንደርስታንድ አድርጓት ከዶት እስከ ዶት ያለውን እንዲሁም ይሄን vertical ላይኑን ማለት ነው ዲፋይን እናደርጋለን። what is present perfect continuous tense የሚለውን So present perfect continuous tense is used to express an action that recently stopped or is still going on. It puts emphasis on the duration or course of action. Okay? In amharic interpret እናደርገው present perfect continuous tense ለምንድነው የሚጠቅመው? ከዚህ በፊት የተጀመረ አክቲቪቲ ልክ ሄዶ በቅርብ ሰዓት ያቆመ እንደሆነ ድርጊቱ ሲሰራ ወይም ሲከናወን ቆይቶ አሁን ከምንናገርበት ሰዓት ትንሽ ቀደም ብሎ የቆመ ከሆነ ወይም ደግሞ still going on አሁንም ድረስ የቀጠለ ከሆነ present perfect continuous tense ተጠቅመን ኤክስፕረስ እናደርገዋለን። ሌላኛው this tense puts emphasis on the duration or course of the action በዋናነት ጊዜው ላይ ነው ፎከስ የሚያደርገው ድርጊቱ ላይ ሳይሆን የወሰደውን ጊዜ ወይም ደግሞ መቼ እንደነበረ ምናምን ነው በደንብ ፎከስ አድርጎ የሚያሳየን ማለት ነው። ስለዚህ present perfect continuous tense is used to express an action that recently stopped or is still going on. ይሄ መረሳት የለበትም። ኤግዛምፕል እናያለን። ከሱ በፊት ደግሞ ፎርሙ ምን ይመስላል የሚለውን እናያለን። እዚህ ጋር እንደምታዩት subject plus have been if the subject is plural subject plus have been ይሆናል። ኔጌቲቭ ሲሆን ደግሞ have not been plus verb ing plus object. What if the subject is singular ሲሆን ደግሞ subject plus has not been ወይም ደግሞ ፖዚቲቭ ሲሆን has been plus verb ing plus object ይሆናል። ይሄ መረሳት የለበትም። ይሄ ፎርሙላው ሁልጊዜ አንደርስታንድ አድርጉ። subject plus have or has if it is negative have or has not been plus verb ing plus object ይሆናል። ይሄ መረሳት የለበትም። እዚህ ጋር ሁለት ዋና መቼ ወይም እንዴት ነው ልንጠቀም የምንችለው የሚለውን የሚያብራሩልን አሉ። የመጀመሪያው how long የሚል ድርጊቱ ምን ጊዜ ወሰደ። አያችሁት? ኢንፈሳይዝ የሚያደርገው ሞር ዲዩሬሽኑ ላይ ነው ብለናል አይደለ? how long የሚለው ምን ያክል ጊዜ የሚል መጠይቅ ነው ሊኖረው የሚችለው። ምን ያክል ጊዜ ወሰደ የሚለውን ለመመለስ how long ብሎ የሚጠየቅን ጥያቄ ምላሽ ሊሰጥበት ወይም ልንሰጥበት የምንችል ቴንስ ነው ማለት ነው። how long ስንል since ከዚህ ጀምሮ ወይም ደግሞ ለዚህን ያክል ጊዜ እንላለን። that means since or for ማለት ነው። since ወይም for ብለን how long የሚል አይነት ምላሽን የሚሰጥ ማብራሪያ ወይም አረፍተ ነገር ከሆነ የምናወራው we can use or we have to use present perfect continuous tense ማለት ነው። Example, I have been living in London for 2 years. አያችሁት? ለ2 ዓመት ያክል ለንደን ኖሬ ያለው ነው። አሁንም እየኖረ ሊሆን ይችላል ኦር ደግሞ ይሄን በሚያወራበት ሰዓት አካባቢ ከለንደን እየወጣ ነው። እዚህ ጋር መረዳት ያለብን ወደፊትም ሊቀጥል ይችላል። በእርግጥ ኖሬ ያለው ወይም ደግሞ እየኖርኩ ነው በቃ 2 ዓመት ሆኖኛል እያለ ነው እዚህ ለንደን ላይ ማለት ነው። ስለዚህ how long ወይም since እና for ትርጉም እንዲሰጥ አድርገን የምንጠቀም ከሆነ present perfect continuous tense እንጠቀማለን። the second one action stopped recently lately just only just እዚህ ጋር አያችሁት? ድርጊቱ በቅርብ ሰዓት ያቆመ ከሆነ lately means አሁን በቅርብ ማለት ነው። just on time ሊሆን ይችላል only just እነዚህን ተጠቅመን የምንገልጸው ከሆነ present perfect continuous tense ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ action stopped በቅርብ ሰዓት የቆመ ድርጊትን በእንደዚህ መልክ እንገልጸዋለን ማለት ነው። Example, I haven't been sleeping too well lately. አሁን እስካሁን ድረስ ጥሩ እንቅልፍ አልተኛውም። አያችሁት? still ቀጥሏል። ምናልባት ከዚህ በኋላ ሊተኛ ይችል ይሆናል ግን ድርጊቱ ቀጥሎበታል ማለት ነው። still ደህና እንቅልፍ ወይ ጥሩ እንቅልፍ አልተኛም። ይሄ የሚያሳየው ምንድነው? ሞር ፎከስ የተደረገው ጊዜው ላይ እስካሁን ድረስ የሚለው ማለት ነው። since I haven't been sleeping too well lately
lately የምትለዋ more ፎከስ የምታደርገው ጊዜው ላይ ስለሆነ ማለት ነው። ፕራክቲስ እናደርጋለን። በመልቲፕል ቾይስ እንጀምር። 20 ጥያቄዎች አሉ። በጣም ቆንጆ ኤግዛምፕሎች ናቸው። በደንብ ትረዱበታላችሁ። እስከ መጨረሻው ተከታተሉት። ላይክ ማድረግ ደግሞ አትርሱ። በመሃልም የሚነሳባችሁ ጥያቄ ወይም የሚብራራላችሁ የምትፈልጉት ካለ ኮሜንት ላይ መጠየቅ ትችላላችሁ። ሰብስክራይብም አድርጉ። I blank for you for an hour and a half። አሁን I blank for you for an hour and a half አያችሁ፣ ለአንድ ሰዓት ከምናምን ተኩል ያክል የሆነ ነገር አድርጌያለሁ ያለ ነው። ዳሹን ስንሞላው ሙሉ ይሆናል። ሶ ሰብጀክት አይ ተሰጥቷል። ሌላው የሚቀረን ፎርም have or has not ሰብጀክት ኔጌቲቭ ከሆነ not and then been ነው የቀረን ማለት ነው። ሶ I have ነው የምንለው፣ has አንልም። I have been waiting ሊሆን ይችላል። were waiting አይሆንም። had been the first one። good Tara blank well for 2 weeks isn't አይደለም። ታራ ሰብጀክት አለ ፕላስ have or has ፕላስ verb ing been ፕላስ verb ing የቀረን hasn't been feeling have ስለሌለ ኦር ታራ ደግሞ ሰብጀክት ሲንጉላር ሰብጀክት ስለሆነ ይሄን እንላለን። they blank TV watch match recent they blank TV match recently አሁን they የሚለው ሰብጀክት ፕሉራል ሆኖ መጥቷል። ሶ they plus have ነው የሚሆነው። ኔጌቲቭ ደግሞ ኖት እንጨምርበታለን ማለት ነው። haven't been watching we blank day and night on this project so now it's time to relax and have some fun አያችሁት፣ ለሆነ ያክል ጊዜ ቀን ሙሉና የሆነ ሌሊት የሆነ ስራ ሲሰሩ ቆይተዋል። አሁን አክሽኑ ለአንድ ቀን ከምናምን ወይም አንድ ቀን ፕላስ አንድ ሌሊት የወሰደ ጊዜን ሰርተዋል። so now it's time to relax and have some fun አሁን ዘና የሚሉበት የሚጫወቱበት የሚዝናኑበት ጊዜ ነው። አሁን ፕሮጀክታቸውን ጨርሰዋል። ከዚህ በኋላ ሌላ አክቲቪቲ ነው የሚጀምሩት። ሶ ሞር ፎከስ ያደረገው ፕሮጀክት ላይ ስለሆነ የወሰደውን ጊዜ ነው መግለጽ የሚፈልገው። with plural ነው። ሶ have እንልና been ብለን ing have been working had been the first one good blank you blank lately okay አሁን question ነው። do አይሆንም። was be exercising አይሆንም። have been exercising አሁን you ነው አይደለ? have you been lately exercising lately አሁን you የሚለው ምንድነው የሚወስደው? has ነው or have? that's have she አሁን subject singular plans blank her since 2004 ይሄ ደግሞ she subject singular plus has been working good we blank for the best food for hours we have been waiting good Linda blank her English recently Linda singular ነች። ስለዚህ has ኔጌቲቭ ደግሞ hasn't ብለን ing good we blank in London for 6 months ኤግዛምፕሉ ላይ ካየነው የመጀመሪያው አካባቢ ማለት ነው። we have been living good I blank here for a month I have been living good Mary አሁን ሲንጉላር ነው። blank a little depressed Mary ሲንጉላር ነች። has been feeling okay have been this one recently I blank more and more money with my business okay I subject singular plus have been making nice someone blank my chips has been eating have been eating was ate and have eaten now someone is singular so someone has been eating she subject singular plus subject she blank for you all day she has been ing this one they blank since last October they have been traveling this one she blank at that company for 3 years አሁን ለ3 አመት ሰርታለች or working ስለሚል ምርጫው ላይ ለ3 አመት ሰርታለች። አሁን ላይ ወደፊት ልትቀጥል ትችላለች ላትችልም ትችላለች።
ብቻ ግን ሺ ሰብጀክት ሲንጉላር ፕላስ ሃዝ ይሆናል ማለት ነው። ቢን እንትን verb ing has been working. Good. Did you know he blanked German for 50 years? Yes, he has been teaching this one. We blanked TV since we had dinner. We subject plural no, have been watching. She blanked at other options recently. She has been looking. They blanked soccer for several hours, so now they are exhausted. They have plural ስለሆነ have been playing. Nice. በጣም እንጆይ ታደርጉበታላችሁ። በመጨረሻ ደግሞ ቲፕስ ጨምርላችኋለሁ። በመጨረሻው ተከታተሉ። አሁን ደግሞ ሰንተንስ አሬንጅመንት እናያለን። ሰብስክራይብ፣ ላይክ፣ ኮሜንት አስፈላጊም ከሆነና በጣም ከወደዳችሁ ደግሞ ለሌሎች አጋሩት፣ ሼር አድርጉት። ሰንተንስ አሬንጅ እናደርጋለን። አሬንጅ ሰንተንስስ አሁን ፎርማችን ተጠቅመን ሰብጀክት ፕላስ have or has not, has or have been ኔጌቲቭ ሲሆን ኖት ጨምረን verb ing ፕላስ ኦብጀክት አድርገን እንሰራለን። so they the last hour been talking have for አሁን ሰብጀክት they have been talking for the last hour. Good. ATM has since been snowing yet. Okay, subject it has been snowing since 8 a.m. Nice. Been they chatting have the last 2 hours for. Subject they plural have been and then verb ing for the last 2 hours. Good. Haven't they been watching much recently TV? Subject they haven't been watching TV much recently. Good. Since 2004 she been working has. She has been working here since this. I've been waiting for over an hour. I have been watching for over an hour. Other options recently at she has been looking at other options recently. In been living has Bangkok since the left school. He subject has been verb ing in Bangkok since he left school. Lot recently a been eating you have been eating a lot recently. Been raining has since you arrived. Question አሁን has it been raining since you arrived? Yeah. Has it been raining? አሁንም has plus subject ይቀድማል plus subject and then been verb ing. For been living have in London we 6 months. We have been living in London for 6 months. Good. For years English been studying I have 4. I have been studying English for 4 years. Been living America since 2003 have in I have been living in America since this. Good. Teaching James been the university since June has at. James subject has been teaching at the university since. Been waiting here have we since 7 p.m. We have been waiting here since this. Good. Been losing they all have their matches recently. They have losing their matches all their matches recently. This semester been studying has hard.
Rick. Okay. Rick has been studying hard this semester. Have this report since 8 o'clock, working been on I have been working on this report since 8 o'clock. 8 years for here, she been working has. She has been working here for 8 years. For been sleeping, you have 12 hours. You have been sleeping for 12 hours. Wow, congratulations. And now you are almost going to be perfect in English grammar, especially in French. Please subscribe my channel and get other very essential videos for you. We have one remaining part and 10 previous parts. So please watch all the videos and be perfect on English grammar. This is Asmamaw-Assefa from Wabimedia. Thank you very much for watching this video. Have a nice day and let me see you on the other video. Bye bye.